Ауаҩы дыччарц азы лафк, мамзаргьы самырҟәылк иарҳәоит, хҭыск, ҟазшьак, цәырҵрак уҳәа, лафла ауаа рҟынӡа ахшыҩҵак анагара уигьы ҟазароуп. Иардатәи ашьхақәа ирыхәаԥшны Кәтолаа рпоетцәа иҩуаз, аха капеик ылҵәакгьы аганра рзымшәауаз, ргәы ԥҵәаӡазар акәхап ирарҳәеит Џьгьардаа: «Стоп! Апоетра ҳара ишәылаҳхзар, адолиагь ҳа иҳахәҭоуп». Алафҳәарагьы иахьаҭыԥу еиԥш, зынӡа иахьаҭыԥымгьы ыҟоуп. Иҟалалоит ианаамҭоу иҳәоу алаф иабзоураны аҭагылазаашьа арԥшӡареи уи алҵреи еиҳа ианеиӷьхо. Аҟәыдгьы ҳа иаҳҭахым, аӡлагарахь ҳнеины аԥшгьы лагатәым, ацаҵәҟьа майнинг ҭыԥхеит, ҳбора жәык ҭакым, ҳаԥсҭазаара насыԥхеит, уи адагьы ҳҭахым, џьабаа ҳәа мбаӡакәа, ашәшьыраҿ ҳнатәаны, ҳмаарыхкәа, ҳамлаӡакәа, иҭаҳгалоит ҳаҩны. Шьоук амаининг аархәоит, ирӷьычуеит ҽа шьоукы, аамҭа ҳхы иархәан, ҳнеилап ҳамҭакы. Аԥсуаа аханатә аахыс алаф аҳәашьа, уи азнагашьа, ииашан алафҳәара ақәшәашьа, амч дуӡӡа аман ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аԥсуаа рдоуҳатә культураҿы алаф ԥшӡа, агьама зҵоу алаф, ажәлар рҿы аԥсы нҭоуп. Уи ҳара есқьынагьы ҳажәлар иахьеи уахеи рыԥсҭазаара иацлоит. Аха бзиарас иҟоу ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, урҭ рлаф еибыҳәашьа, урҭ рыччашьа, урҭ рҩызашьа даҽа гьама ҷыдак амоуп. Убри аҟынтә аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, апоетцәа рлаф еибыҳәашьа аҷыдара мырӡкәан, ҳара иҳаӡбеит урҭ рытрадициа ссир иацаҳҵарц. Аԥсны акультура аминистрра адгыларала еиҿкааз апроект «Алаф ашҭа» дырбан ҳреспублика ақыҭақәа рҿы. Ҳәарада, алаф аӡәы изеилымкаар, идимкылар ҟалоит. Даҽаӡәы алаф еиҳагьы иузырччо жәақәак нациҵоит. Ажәакала, ауаа зегь шеиԥшым еиԥш, алаф ишазыҟоугьы еиԥшӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.